¿Sabías que la rana dardo dorado tiene suficiente veneno para acabar con 10 humanos? La medusa avispa de mar puede causar una agonía insoportable y una muerte rápida con sus tentáculos venenosos. El veneno neurotóxico del taipán del interior descompone las células y coagula la sangre, matando en horas. El escorpión amarillo de la muerte usa un cóctel neurotóxico capaz de causar insuficiencia respiratoria en minutos. La serpiente marina de vientre amarillo secreta un veneno que es 10 veces más tóxico que cualquier cobra terrestre.